Mae pob cwmni cyfyngedig a phartneriaeth atebolrwydd cyfyngedig angen adnabod pwy sy'n berchen ar neu'n rheoli eu cwmni. Mae rhain yn cael eu galw'n bobl sydd â'r rheolaeth arwyddocaol, PRA. Maen nhw'n weithiau'n cael eu hadnabod hefyd fel perchnogion llesianol. Gall fod yn gyfarwyddwyr, cyfranddalwyr neu'n rhywun arall sydd â dylanwad dros y busnes. Galled hyd yn oed fod yn gwmni arall. I rhan fwyaf o gwmnïau, bydd y PRA yn unigolion sy'n dal mwy na 25% o'r cyfranddaliadau, dal mwy na 25% o'r hawliau pleidleisio, yn cael yr hawl i benodi neu ddyleu'r mwyafrif o gyfarwyddwyr. Os ydyn nhw'n cwrdd ag un neu fwy o'r amodau hyn, maen nhw'n PRA. Os nad ydych yn siŵr, edrychwch ar gyfansoddiad eich cwmni ac erthyglau cymdeithasu am wybodaeth am bleidleisio a hawliau eraill. Pan fyddwch chi wedi adnabod eich PRA, rhaid i chi roi'r wybodaeth ar gofrestr PRA eich cwmni eich hun a ffeilio'r wybodaeth gyda ni. Rhaid i chi gadw'ch cofrestr yn gyfredol a dweud wrthym am unrhyw newidiadau o fewn 14 diwrnod. Megis newid cyfeiriad neu PRA newydd. Mae'n drosedd i beidio a ffeilio'r wybodaeth hon. Bydd y wybodaeth PRA ar gael i'r cyhoedd. Ond nid yw hyn yn cynnwys eu cyfeiriad cartref neu dyddiad geni llawn. Os nad oes gennych unrhyw PRA, mae dal angen i chi roi gwybod i ni. Mae rhan fwyaf o gwmnïau'n defnyddio ein gwasanaeth ar-lein i ffeilio eu gwybodaeth PRA. Mae'n gyflym, am ddim, a does dim ond angen i chi gofrestru am gyfrif. Am wybodaeth fanylach am adnabod eich pobl a rheolaeth arwyddocaol, ewch i'n rhestr chwarae Sut i adnabod PRA ar YouTube.